Alors, on reprend les activités, toujours dans le même thème, saisie des données. Aujourd'hui, on va remplir un tableau T par n chaînes de caractères, avec n entre 5 et 20. Les chaînes de caractères sont majuscules et de longueur maximale 40. Les contraintes sur les chaînes de caractères اللي باش نعبيوهم في ال tableau T يلزمهم يكونوا majuscules وال longueur نتاعهم 40 caractères au maximum. D'accord? Donc maximum 40 caractères. Alors, récapitulation. Donc dans cet exercice, on va remplir le tableau T في وسطو n chaînes de caractères majuscules et de longueur maximale 40, sachant que n لازم تكون ما بين 5 و 20. Bien sûr, كيما شفنا في les activités précédentes, la procédure saisie pour n, elle est présente. On va rapidement l'écrire puisque la dernière fois, on a déjà réalisé cette procédure. Alors, algorithme de la procédure saisie. Alors, dans cette procédure, on va faire l'étape numéro 0, définition de la procédure saisie. Son paramètre formel, c'est var n entier. Bien sûr, dans la première étape, on va faire répéter, écrire, donner n, lire n, jusqu'à n, dans l'intervalle 5, 20. Deuxième étape, fin saisie. Mais bien sûr, on nous rappelle rapidement. Donc, دخلنا ال n بال écrire وال lire نتاعها. On a ajouté répéter jusqu'à parce que n عندها condition اللي لازم تكون من 5 ل 20. Maintenant, on va passer au remplissage de ce tableau. كيف كملنا la procédure saisie, تو باش نبداو نخمموا كيفاش باش نعبيو tableau. C'est tout à fait normal, كلكم باش تقولوا هنا monsieur, on va faire une procédure remplir. Oui, on va faire la procédure remplir. Maintenant, je vais passer à la procédure remplir. Donc, algorithme de la procédure remplir. كما سبق في الحصص اللي فاتت وقت اللي خدمنا ال procédure remplir, on a dit def proc ولا proc اسمها remplir. ال paramètre formel نتاعها, c'est tout à fait normal, هما var t tab n entier. كيما سبق وقلنا ال var لل t خاطر باش نعبيو في وسط ال procédure, donc ال modification نتاعو باش تصير هنا، وال n بلاش var خاطر déjà ال modification تاع ال n صارت في ال procédure saisie. كيما سبق وقلنا زاد كيف كيف اللي le remplissage du tableau باش يكون boucle complète اللي la boucle pour, et on va dire pour i de 1 à n faire عبارة قلنا من ال case numéro 1 حتى ال case numéro n, sachant que n a été donné dans la procédure saisie. Et maintenant, je vais commencer le remplissage de mon tableau, mais par des chaînes de caractères de longueur maximale 40. اش معناها؟ معناها يعني كي باش نجي نعبي ال tableau par exemple هذا هنا, je vais saisir une chaîne. ترى نتبعوا مع بعضنا، مثلا كي نكتب هك احمد في ال case الاولانيه تاع ال tableau، Pascal ما يقبلهاش. علاش؟ على خاطر ال chaîne هذه ماهيش كلها majuscule. صحيح ال longueur نتاعها égale 5 اللي هو اقل من ال maximum 40، لكن les caractères نتاعها ماهمش majuscules. معناها انت وقت اللي باش تعبي التابلو هذا معناها on trouve déjà des contraintes sur les chaînes de caractères. Donc automatiquement هنا باش نقولوا répéter على خاطر les cases نتاع التابلو، خاطر les cases نتاع التابلو عليهم deux conditions اللي هما شنو هما؟ اللي هما T de i نتاعنا يلزمهم يكونوا majuscules، يلزم كل T de i من التابلو يكون maximum طوله 40 حرف. Donc بطبيعة الحال في ال répéter باش نقولوا écrire كالعادة le remplissage نتاع ال tableau، ال message نتاعو هذا. Bien sûr ما تنساوش ال message هذا اختياري، انت حر تنجم تكتب شنو تحب في ال message نتاعك. Lire. T de i jusqu'à quoi؟ شنو هما les conditions؟ شنو هي ال condition d'arrêt نتاعنا اللي لازمنا نحطوها هنا؟ اولا عندنا deux conditions d'arrêt اللي هما les lettres de la chaîne، معناها كل T de i لازم يكونوا majuscules الحروف نتاعو، ويلزم ال longueur maximale 40 caractères. كيف باش نعملوا تو؟ تو ال longueur سهله، longueur maximale 40 caractères، معناها كل T de i من التابلو، كل case من التابلو ماك باش تحط في وسطها une chaîne. مثلا هنا باش نكتب صالح، كل chaîne باش تحطها هنا automatiquement يلزمك تقول اللي حروفها كلهم majuscules، هكا ولا؟ به سامحني، اللي ال longueur نتاعها 40 caractères، longueur نتاعها 40 caractères، هذه T de 1 ولا؟ نجمو نقولوا long de T de 1 inférieur ou égal à 40، il y a pas de problème، il y a pas de souci. Donc بالنسبه لنا احنا وقت اللي باش نحكيو على longueur تاع chaîne ما يقلقناش بالكل. Donc نجمو نقولوا هنا في ال condition d'arrêt، نقولوا راهو la longueur de T de i est toujours inférieure ou égale à 40. هذه condition اللي ال longueur نتاع كل chaîne في التابلو يلزمها تكون maximum 40. La longueur de T de i est inférieure à 40، يعني وقت اللي i égale 1، انت كي تعمل lire T de 1 يلزم la longueur de T de 1 اقل من 40. وقت اللي ال i تولي égale 2، يلزم la longueur de T de i تكون، de T de 2 plutôt، تولي اقل من 40، ainsi de suite. هكا ضامنين اللي كل chaîne باش ندخلوها ال longueur نتاعها ما تفوتش 40 حرف. بقى لنا المشكل هذه، كيفاش نقولوا اللي ال chaîne هذه بكلها majuscule؟ هات ناخذ exemple تاع ال case الاولانيه، مثلا صالح هذه، on va mettre la troisième lettre en minuscule. Est-ce que cette chaîne est valide حسب l'énoncé نتاعنا؟ Est-ce qu'on peut remplir la case numéro 1 par صالح اللي فيه lettre minuscule؟ C'est tout à fait normal. لا، لكن المشكل comment vérifier اللي الكلمة بكلها، T de 1 بكلها en majuscule؟ Sans doute tu dois vérifier caractère par caractère. برشا منكم قاعدين يقولوا مسيو علاش ما نستعملوش upcase ما تعمل لنا ال majuscule؟ علاش ما نقولوش مثلا T de i in A à Z؟ ترى نحكيو شويه على l'intervalle A à Z. هذا c'est un intervalle de caractères، هكا ولا؟ C'est un intervalle de caractères. تنجمش تقول T de i dans A à Z، ça c'est impossible. Pourquoi؟ ال T de i نتاعك est-ce que في وسطها حرف والا في وسطها une chaîne de caractères؟ Bien sûr احنا هنا كي نقولوا dans، اللي هي باش تترجم en Pascal T de i in grand A à grand Z. هال in هذه automatiquement كي تحل l'intervalle قدامها، c'est automatique، وقت اللي نقولوا in باش تحل un intervalle، l'intervalle هذا يلزم يكون les valeurs اللي في وسطه de type scalaire. اش معناها les valeurs اللي في وسطه sont de type scalaire؟ Les types scalaires شكون هم؟ Les types scalaires par définition هما اي حكايه اللي نجموا نطبقوا عليها prède و saxe. Est-ce que بالنسبه لنا احنا une chaîne de caractères admet un prédécesseur، un successeur؟ نجموش نقولوا pred صالح، صالح ما عندوش pred parce que c'est une chaîne de caractères. نجموش نقولوا pred نتاع réel، مثلا 17 ونص، كي نقول لك شنو هو ال pred نتاع 17 ونص، 17 et demi، عندوش pred، ما عندوش pred على خاطر le type réel c'est pas un type scalaire. ما نجموش نطبقوا pred و saxe ni على ال chaîne ni على ال réel. Les seuls اللي نجموا نطبقوا عليهم pred و saxe هما le type entier، le type caractère et le type booléen. هذوما هما les trois seuls types scalaires. وزاد كيف كيف، معلومه هذه زاد اضافيه، انه type scalaire فيه des particularités اللي هما شنو هما؟ مثلا كيف نقول لك كان يعطيني pred true، automatiquement تقول لي false. كي نقول لك اعطيني pred false، automatiquement Pascal باش يخرج لك erreur، على خاطر ce type-là booléen en particulier راهو ال false ما عندهاش pred وال true ما عندهاش saxe، يعني juste ال false عندها successeur وال true عندها un prédécesseur. ما نجموش نحكيو على ال saxe. ما نجمش نحكي على SAX trou، ما عندوش successeur trou، غلط. ما ثماش حاجه اسمها SAX trou، ثم حاجه اسمها pred trou، ما وراء vrai. على خاطر par défaut, false, elle est strictement inférieure à true. Donc بالنسبه لنا احنا، هال intervalle هذا يا اما يكون فيه حروف، des caractères، يا اما يكون فيه des entiers، يا اما يكون un intervalle de booléen. واذا كان فيه booléen راهو automatiquement false deux points true. ما نجمش نكتب true deux points false, d'accord? Parce que false est inférieur à true. مالا سيدي، نرجعوا للموضوع نتاعنا. احنا هنا نحبوا اللي ال case الاولانيه هذه كلها des lettres majuscules، معناها كي تجي تحط chaîne هنا طولها اقل من 40 حرف، قلناه هذا déjà. ويلزم نقولوا اللي ال chaîne هذيك composée uniquement par des lettres majuscules. كيف باش نعمل يا سيدي؟ هات نعملوا une fonction algorithme de la fonction. هال fonction هذه اسمها vérif, algorithme de la fonction vérif. تعرفوا ال fonction هذه ايش باش تعمل؟ هات نكتبوا لها l'en-tête نتاعها، نحضروا لها l'en-tête نتاعها الساعه. Définition de la fonction deffn اسمها vérif. هذا هو الاسم اللي اخترناه. كنا نجم نسميوها majuscule، نسميوها الفا، اي يجي ما يهمش، المهم اعطيناها اسم، un nom اللي هو vérif. هال fonction هذه باش تخدم لنا على صالح وباش تشوفوا لنا majuscule ولا. شنو هي ال nature نتاعو صالح؟ صالح, c'est une chaîne de caractères, n'est-ce pas? مالا ال fonction vérif باش تخدم على chaîne اني اخترت لها اسم CH. وال fonction هذه باش تعطيك كنتيجه؟ مش تعطيك le type booléen كنتيجه. اش معناها تعطينا le type booléen؟ يعني يا صالح هذا يطلع صحيح true، وقتها ال fonction باش ترجع لنا. يا صالح هذا باش يطلع faux, et c'est le cas déjà، خاطر petit l في وسطه، ما فيش grand L، معناها مش كله majuscule. يا اما اذا ال chaîne هذه تكون غالطه، automatiquement ال fonction هذه باش ترجع لنا النتيجه اللي هي باش تكون fausse. كيفاه توا باش نحاولوا نفيريفيو ال chaîne de caractères نتاعنا صالح si elle est majuscule ou non? C'est tout à fait normal. هنا وقت اللي تجي تحكي على chaîne de caractères لازمك تباركوريها بالحرف بالحرف. هات supposons تو صيد علينا من التابلو وناخذوا une chaîne اسمها CH ونحطوا في وسطها نفس l'exemple هذاك صالح. Regardez bien اللي عندنا L هنا en minuscule، ماهيش majuscule. هذه هي ال chaîne نتاعنا. يقول القائل توا كيف هذه باش نباركوريها ونتفقدوا الحروف نتاعها؟ اولا، ايش معناها نباركوريو chaîne؟ نباركوريو chaîne، ناخذوا compteur يمشي للحرف الاولاني ويشوفوا لنا majuscule، مريقل هذا majuscule هكا ولا. نتعداو للحرف الثاني بنفس ال compteur ونشوفوا est-ce que A هذاك صحيح A majuscule. بعد نتعداو للحرف الثالث، est-ce que الحرف الثالث majuscule؟ لا. وقت اللي نلقاو الحرف الثالث majuscule, la question qui se pose: est-ce que j'arrête le parcours de la chaîne ولا je continue? يعني عند راي هنا on doit arrêter، على خاطر ما عاد عندنا ما نفيريفيو، لقينا الغلطه، لقينا انه عندنا حرف qui n'est pas majuscule, donc automatiquement ال fonction يلزمها ترجع لي fausse، هكا ولا؟ وقتاش نزيد نواصل؟ نزيد نواصل وقت اللي نلقى الحرف الصحيح. لكن انا لقيت في ال position 3، وقت اللي ال compteur نتاعي i مثلا نسميه خلطت لل valeur 3، automatiquement شلقنا ولا فقنا في حرف اللي هو ما هوش majuscule, automatiquement on arrête la boucle. باهي، شنو هي ال boucle اللي فيها condition d'arrêt؟ كيما قلنا المره اللي فاتت، les boucles هما ثلاثه بوكلوات، زوز انواع من les boucles، هما trois boucles لكنهم زوز انواع. Une boucle complète اللي هي pour، وقت اللي nombre de répétitions يكون معروف à l'avance. وزوز بوكلوات يتسميو deux boucles à condition d'arrêt اللي هما répéter jusqu'à و tant que. نجمو نستعملوا اي وحده منهم pour faire la vérification, puisque احنا خذينا قرار انه on va parcourir la chaîne jusqu'à trouver الحرف الغلط. Déjà احنا قلنا تو on va parcourir jusqu'à، معناها هنا la boucle qu'on va utiliser, répéter jusqu'à. هاي ال répéter نتاعنا. باهي، اول حكايه لازمنا نعملوها في ال boucle هذه، لازمنا on se positionne على اول حرف اللي هو S. On va dire que i reçoit 0 au début. ما فماش حرف nombre صفر في ال chaîne هو. مالا دوب ما ندخلوا في ال boucle يلزمنا نقولوا i reçoit i plus 1. توا ال i ولا égal 1. اني هنا نجم نوظف ال compteur i باش نشوف الحرف الاولاني. ايش معناه نشوف؟ معناه الحرف الاولاني يلزمنا نتستيوه. معناه يلزمنا نقولوا اذا كان si الحرف الاولاني يعني CH de i, dans quel intervalle? Dans l'intervalle A à Z. Alors quoi? Alors لازم حاجة نعبروا بها اللي هو صحيح الحرف كي يبدا من ال A لل Z. نعملوا variable مثلا اسمها test ونصب في وسطها vrai تعبيرا على انه ال CH de i لقيته من ال A لل Z وهو صحيح. استحفظنا بكلمة صحيح في ال variable test. Maintenant باش نقولوا sinon ما قلنا si هنا، donc هنا لازمنا نقولوا sinon. Sinon quoi? اذا نستعملوا الالوان معناها مع structure conditionnelle. Donc باش نقولوا si CH de i dans l'intervalle A à Z, alors test reçoit vrai. Sinon, test automatiquement باش تاخذ faux. هذه هي ال condition تاعنا. Donc هات نعملو récapitulation يا سيدي باش نفيريفيو ال chaîne de caractères نتاعنا كلها majuscules يعني للحصول على true ou bien فيها حرف غلط. خذينا boucle répéter jusqu'à اللي من خلالها هي باش نشوفوا est-ce que ال chaîne كلها majuscules ولا. Pour se positionner على اول حرف استعملنا compteur i برا حطيناه initialement حطيناه في ال zéro، ما ثماش حرف numéro صفر، لازم نتيستي الحرف الاول. Donc عملنا l'incrémentation تاع ال compteur باش مشينا للحرف الاولاني، تفقدنا الحرف الاولاني اه واش من ال A لل Z. اذا لقيناه من ال A لل Z راهو صحيح، استحفظنا بكلمه صحيح يعني بال valeur booléenne vrai في وسط variable اسمها test. Sinon يعني اذا كان CH de i ماهوش هنا، automatiquement test تاخو faux. توا هنا كي لقينا S majuscule وقت اللي i égal 1 CH de 1 مو من ال A ل Z صحيح، هنا S من ال A ل Z majuscule يعني test تاخو vrai. Est-ce que نواصل ولا نخرج؟ ما نخرجش خاطر مازلت لازمني test اللي بعده. معناها شنو هي ال condition؟ Est-ce que test égal vrai نخرج بها ولا test égal faux؟ C'est tout à fait normal، وقت اللي تلقى الخطا تخرج، يعني وقت اللي تلقى test égal faux. السؤال اللي الناس الكل راهي تسال فيه توا: بنا مسيو اذا كان ما لقينا حتى حرف غلط، اش معناها؟ لو كان جا صالح هذا كله majuscule، d'accord؟ تحيه لصالح البوجي. Donc هنا صالح هذه لو كان جات كلها majuscule يلزمني une condition d'arrêt اخرى اللي تخرجني هكا ولا؟ شنو هي ال condition d'arrêt؟ اللي هي ou خلطنا الاخر حرف. يعني هنا وقت اللي i égal 1 باش نلقاو test true، وقت اللي i égal 2 باش نلقاو test true، وقت اللي ال i égal 3 باش نلقاو test true، وقت اللي ال i égal 4 باش نلقاو test true، وقت اللي ال i égal 5 باش نلقاو test true. يعني هاو ثم حتى مره خرجنا ال test égal faux. مالا automatiquement ال compteur كيف يقدم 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 يخلط الخمسه، يعني i égal long CH. اذا كان ال i قدم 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 وخلطت الاخر ال chaîne، اخر حرف في ال chaîne، يعني ال i خلطت للخمسه خاطر صالح فيه خمسه حروف، اك الوقت هذاك automatiquement نخرج. مالا من الاخر توا في ال répéter jusqu'à هذه on va parcourir بالحرايف بالحرايف. كان لقينا حرايف majuscules نحطو في ال test vrai، اذا كان لا نحطو في ال test faux. اذا صادفت ولقيت حرف غلط اخرج معاه من غير ما تواصل، يعني اذا ال test égal faux نخرجوا من répéter jusqu'à، واذا ما لقيت حتى حرف غلط automatiquement تقدم حتى توصل لاخر ال chaîne. كيفاش نعبر على ذلك؟ كيفاش نقول له ou bien نخلطوا لاخر ال chaîne؟ انت مش عندك compteur i يمشي من الحرف الاول للثاني للثالث للرابع للخامس؟ كيف ال i يخلط الخمسه ما زادش عندك حروف باش تشوف، ما عادش عندك. Donc automatiquement هنا تقول وقت اللي i égal long CH, on arrête notre boucle، نخرجوا من ال boucle répéter jusqu'à. به مالا هنا كملنا la boucle répéter jusqu'à. ما تنساوش في l'étape numéro 3 في اي fonction كانت يلزمنا نكتبوا اسم ال fonction. اللي هو fn vérif reçoit النتيجة اللي هي la variable test. يعني مصالح هذه اللي قدامكم في l'exemple هذا باش تعطينا test égal vrai، خاطر خرجنا i égal langue ch ولقينا هذا الحرف هذا ال test نتاعو true، هذا true، هذا true، هذا true، هذا true. واذا مصالح اللي هي كيما هكا بال l minuscule، باش نلقاو روحنا خرجنا ب test égal false من الحرف الثالث وما خلطناش ناخر الشيء. بطبيعه الحال خرجنا بال condition هذه وقت اللي نلقاو حرف غلط. Donc vérif في كل الحالات تاخذ test اللي هي يا vrai يا faux. كان عطينا كان ال ch هي صالح بال minuscule، فيها حرف minuscule، باش تعطيك fausse في وسط ال test. اذا كانت صالح كلها majuscule، باش تعطيك vrai في وسط ال test. في كل الحالات نصبوا test في وسط vérif باش نتحصلوا على true ou bien false حسب ال chaîne اللي باش نخدموا. ما تنساوش تكتبوا fin vérif. Bien sûr تو باش نفسخوا l'exemple هذا باش تقعد ال solution كامله قدامنا. وما تنساوش زاد هنا اللي ال solution تاعنا باش تلقاوها tapée en Pascal من بعد في commentaire تحت الفيديو بالضبط في ال chaîne YouTube. باهي، ال fonction vérif كملت، c'est tout à fait normal. هاو هنا باش نعملوا لها tableau de déclaration des objets نتاعها. خلينا نعمل flèche هكا TDOL. Les objets locaux نتاعها هما زويس: objet type nature rôle. عندنا i استعملناه هنا اللي هو entier et c'est un compteur، واستعملنا la variable test اللي ال type نتاعها booléen وال rôle نتاعها c'est tester si tester les caractères de CH. قاعدين نتستيو في les caractères de CH s'ils sont majuscules، كان تحب تزيد s'ils sont majuscules ou non. باهي، كيفاش توا هال fonction vérif هذه باش نتم توظيفها في ال procédure remplir؟ توا احنا نرجعوا لل procédure remplir اللي قاعدين نعبيو فيها في ال tableau T. كي نمشيو ناخذوا نعبيو ال case الاولانيه بال lire T de 1 مثلا، ال longueur تاع T de 1 قلنا لازم تكون inférieure 40. وشنو اخر؟ اي مالا فما condition ضايعه et quoi et نعيطوا لل fonction تاعنا fn vérif، نعيطوا لل fonction تاعنا، لكن توا ال paramètre effectif اللي نحب ال fonction vérif تاخذه لي شكون؟ هات نصوروا un petit tableau باش تفهموني. يا سيدي، supposons انت قاعد تعبي في ال tableau T في ال case الاولاني lire T de i، lire T de 1، وقت اللي i égal 1 مثلا، انت باش تكتب احمد. احمد اللي اخترته هنا هي هذه، تحب تصبها انت في وسط هذا احمد. انت ما قلت lire T de i، يعني احمد تحب تصبها هنا. Est-ce que ال fonction vérif كي نخدموها على T de 1، يعني على T de i، est-ce que تحبها تعطيك true ولا تعطيك fausse؟ Automatiquement تعطيك true، تعطيك vrai. اذا كان ال fonction vérif عطاتك vrai، Pascal يقبل ال T de i نتاعك ويصبه هنا. هات تفقدوا احمد هنا، احمد كله majuscule ولا؟ Mais automatiquement la fonction vérif على ال paramètre effectif اللي انت دخلته من ال clavier عندك هنا، ال fonction vérif تاخذ سي احمد هذايا وتتفقد بالحرف بالحرف. معناها هنا صار l'appel تاع ال fonction vérif، mon Pascal automatiquement باش يطلع يلوج على ال fonction تاعو. ال paramètre formel شكونه؟ مش ch؟ Il sera remplacé par qui؟ Il sera remplacé par احمد. احنا كي نخدموا على الاحمد هذه اللي هي اللي ناوي نحطها هنا، est-ce que ال fonction هذه باش تعطيني test égal faux ولا test égal vrai؟ في الاخر c'est normal، vrai، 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 معناها مع الحروف الكل باش تعطيك vrai، معناها ال test final باش يكون vrai. ما مادام ال test final égal vrai، automatiquement Pascal يسيبك تصب احمد في وسط ال case الاولانيه. صبيناش احمد في ال case الاولانيه، نرجعوا automatiquement لل pour ونمشيو لل i égal 2، نعملوا lire T de 2 مثلا، نكتب احلام، تحيه لاحلام كريم مثلا. هنا باش ندخل كلمه احلام. احلام، ال fonction تعمل vérification تاع زوز، plutôt. ال procédure remplir باش تعمل vérification تاع زوز حوايج في وسط répéter jusqu'à longueur نتاع احلام اقل من 40، c'est bon، احلام عندها خمسة حروف اقل من 40، وال fonction vérif على T de 2، يعني T de 2 باش يولي هو ال paramètre effectif. باسكال يطلع يعوض ال CH ب T de 2 اللي هي احلام. Automatiquement احلام اللي قدامنا هذه elle est juste خاطر حروفها الكل majuscules، donc automatiquement باسكال يقبل ال chaîne هذيك ويدخلها. نمشيو لل case الثالثه مثلا، معناها i égale 3، lire T de 3. اسيدي يعني في ال T de 3 باش نكتب مثلا ياسين، ياسين كيما هكا، ياسين بن عبد الله، تحيه. Donc هنا ياسين اللي قدامنا كي نعيطوا لل fonction vérif وتخدم لنا على ياسين، automatiquement باش تعطينا faux. علاش؟ على خاطر ثاني حرف من ياسين il est en minuscule، donc ال fonction vérif هنا تعطيني false وما تخليش ياسين يتصب في ال case numéro 3. Bien sûr, répéter jusqu'à ما تنساوش اللي ما تسيبك لما تكونوا les deux conditions هذوما صحاح. ياسين اقل من 40 حرف لكن ياسين ما هواش كله majuscule، donc automatiquement ال fonction vérif مع ياسين هذه باش تعطينا false مش باش تعطينا vrai. Donc automatiquement باش يرجعك ويقول لك lire T de 3 باش تدخل انت valeur جديده ل T de 3. Donc هكا فقنا اللي ال fonction vérif قاعده تخدم parfaitement وما عندنا حتى مشكله مع ال remplissage تاع التابلو. نكملوا شويه l'algorithme نتاعنا توا. Fin pour بطبيعه الحال هنا deuxième étape، fin remplir. ما تنساوش في نهاية كل procédure تعملوا tableau de déclaration des objets locaux. هنا عندنا deux objets، les objets نتاعنا هما objet type nature et rôle. L'objet الاولاني هو i اللي هو entier et c'est un compteur، وال objet الثاني هي ال fonction vérif، donc vérif اللي هي fonction وال rôle نتاعها vérifier si les caractères ولا les caractères de T2. قاعدين فيريفيو في les caractères. تحب تكتب message plus convivial، تقول مثلا vérifier si les caractères de T de I sont majuscules. Puisque j'ai pas d'espace, c'est pas grave. Voilà. نعمل récapitulation générale. في l'exercice هذا قال لي عبي tableau par n chaînes de caractères majuscules de longueur maximale 40. يعني لأول مرة نعملوا traitement على tableau de chaînes au lieu de tableau d'entiers. Les chaînes هذوما عليهم deux contraintes، طولهم ما يفوتش 40 حرف وبكلهم majuscules. دخلنا ال n في procédure saisie اللي هي le nombre de cases. تعدينا في ال remplissage، وقت اللي جينا نعبيو نلقاو روحنا devant deux conditions. واحده سلكناها بسهوله، قلنا ال longueur تاع T de i اقل من 40، هذه les chaînes sont en majuscules. لقينا شويه صعوبات، مشينا حلينا الصعوبات grâce à une fonction qui prend en paramètre une chaîne de caractères، تعطينا test égal true، تعطينا true plutôt وقت اللي نلقاو اللي ال chaîne هذيك elle est majuscule en totalité، وتعطينا false sinon. Donc جينا باش نتستيو ال chaîne نتاعنا. بطبيعه الحال ال chaîne يلزمها boucle de parcours. اخترنا la boucle répéter jusqu'à. علاش اخترنا la boucle répéter jusqu'à؟ خاطر هنا عندي une condition d'arrêt، دوب ما نلقى حرف غلط نخرج. بدينا نخدموا في ال répéter jusqu'à نتاعنا، مشينا للحرف الاولاني شفناه واش majuscule. كان لقيناه majuscule، test نحطه في وسط vrai. اذا كان لقيناه مش majuscule، test نحطه في وسط faux. وانت بطبيعتك كي تلقى حرف ماهوش majuscule باش تخرج، يعني وقت اللي test égal faux تخرج. قول قائل وقت اللي يبداو الحروف الكلهم صحاح، يعني الحرف الاول صحيح، الثاني صحيح، الثالث صحيح، الرابع صحيح، حتى لاخر ال chaîne، معناها اذا كان ال i وصل longue CH خرج على روحك. C'est bon, on a terminé la vérification de toute la chaîne et on arrête le travail. Bien sûr, ما تنساوش قبل ما تخرجوا اسم ال fonction تصبوا فيه النتيجه. Test صبيناه في ال vérif. جينا من بعد في ال remplissage سلكنا ال condition الاولى، قلنا لي long T de i inférieur 40، وزدنا كل case نعيطوا لها لل fonction vérif باش تشوف لنا ال paramètre effectif هذاك اللي انت دخلته من ال clavier، est-ce que ال fonction vérif تعطي معاه vrai ولا. كان عطات vrai نقبلوا ال chaîne ونصبوها في ال case واحنا متاكدين ان هي majuscule. اذا ال fonction عطات fausse، automatiquement باسكال.